Merhaba. Boş süpürgeyi alalı bir yıl geçti. Çoğu yer çizildi. Çünkü üstte tutacak bir yer olmadığı için pek kullanışlı değil o açıdan. Hortumu rahat, güzel. Kleant tuş sistemi içerideki filtreyi temizliyor. Gel. Şöyle göstereyim. Şu döndürüyor filtreyi. Kleant tuşuna bastım. Böylece tozu aşağı indiriyor. Hava çıkışı tam şu iki kısmında. Evi süpürdükten sonra çok temiz bir hava oluşuyor. Çok memnunum. Bu başlıkta boru sistemi çok güzel. Buradan hiç hava almıyor. O yüzden çekim gücü daha yüksek oluyor. Eksi kısmı başlığın tutma kısmı şöyle zedelendi. Buraya takmak isteyince, daha doğrusu buraya sık taktığımda sonradan düşmeye başladı, yamulmaya başladı. Tekerlekler gayet rahat, kullanışlı. Ama halıda pek kullanışlı olmuyor çünkü devrilebiliyor. Gördüğünüz üzere hiçbir şey kalmadı. Güzel çekiyor. Güç açısından hiçbir şey kaybetmedi. Arada bir böyle saç parçacıkları bırakabiliyor. Ama çok sık değil. Süpürdüğüm zaman geriye kalan böyle parçacıklar kalıyor. Misal daha yeni süpürdüm, kaldı. Büyük ihtimalle bu halıda bir şeyler var ki sadece burada çıkıyor böyle bir şey. Diğer evdeki bütün halılarda hiçbir şey görünmüyor. Genel olarak süpürgeden memnunum.